Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bugün iyünniñ on doquzı, salı künü. Bu UTV, biz sizge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ uquqqoruyıcı ve mütehassısları Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımğa kirüv musaadesini almağa tırışa. Bunı İnsan aqları boyunca BMT Yuqarı komissarı Zeyd Raad Al-Hussein Jenevada İnsan aqları boyunca Birleşken Milletler Teşkilâtı Şurasınıñ 38-nci sessiyasınıñ açılışında bildirdi. Ve qayd etkeni kibi, Rusiye BMT mustaqil ekspertleri ile işbirlikten vazgeçken memleketlerniñ sırasına kirgen. Rusiye Federatsiyasını Qırımğa irişimni Baş Assambleyasınıñ qararına binaen temin etmege defalarca çağırğan edik. Soñki sefer anda işkence meselelerinden mahsus murazacılar kelecek edi. Rusiyeniñ cevapları qararlarımızğa riayet etmey, amma aynı vaqıtta o, Qırımnıñ halqara uquq qoruyıcı mehanizmleriniñ alında olmaq kerekligini qabul ete. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası Qırım boyunca üç qararnı aldı. Şu cümleden, 16 senesi dekabrniñ on doquzında qabul etilgen vesiqada Rusiye ilk sefer işğalci devlet olaraq adlanıla, Qırım ise vaqtınca işğal etilgen topraq olaraq. 2017 senesi alınğan qararda Qırımğa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ İnsan aqları boyunca nezaret komissiyasınıñ kirip olamağanı tenqit etile. Bunıñ ile Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yasaq etilmesi, işğal etilgen yarımada territoriyasında Rusiye Federatsiyasınıñ qanunsız sürette kirsetilmesi ve ve ealiniñ mecburiy tarzda ukrain vatandaşlığından Rusiye vatandaşlığına keçirilmesi. Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibi Antonio Guterreşke Kreml mabüsleriniñ cedvelini yolladı. Bunı Twitterde Birleşken Milletler Teşkilâtında Ukrainanıñ daimiy temsilcisi Volodımır Yelçenko bildirdi. Şunı da qayd etti ki, Rusiyege basqı toqtatılmaz. Let My People Go ukrain uquq qorçalayıcı teşebbüsiniñ malümatına köre, şimdi Rusiyeniñ ve işğal etilgen Qırımnıñ territoriyasında siyasiy sebepler boyunca yetmişten ziyade ukrain vatandaşı apishanelerde yata. Bugün saba 82 yaşında belli ukrain siyasetçisi, şairi İvan Draç vefat etti. Bunı kino tenqitçisi Sergey Trımbıç bildirdi. Bunıñ ile Draçnıñ devamlı hastalığından soñ Feofaniyada vefat etkeni qayd etti. Onı Kyiv vilâyetinde tuvğan Telijensı köyünde defin etmege vasiyet etti. Vyaçeslav Çornovıl, Mıhaylo Gorın ve diger ukrain dissidentleri ile İvan Draç 1989 senesi Narodnıy Ruh Ukrainanı, Ukraina, firqasını teşkil etti. Bugünden başlap Ukrainada Liki kontrol mobil qullanımı çalışıp başlaycaq. Hastağa bedava ve effektiv ilâclarnı almağa yardım eter. Qullanımdan Apple Store ve Androidte faydalanmaq mümkün. Patsiyent ilâclarnıñ cedvelini ala ve olarnı özü satın almağa mecbur degil. İlâcnıñ hastahanede olmasını teşkere ve onıñ bedava alınmasını talap ete bile. Sağlıq saqlav nazirliginde eminler, bu adım semeresiz devalavnı qısqartmaq ve hastalarğa devalav masraflarını azlaştırmağa yardım eter. Скориставшись мобильным додатком, Mobil qullanımnıñ yardımı ile saña kerek olğan ilâcları tapmaq mümkün, olar bu cedvelge köre. Em de kirse, patsiyent öz ekiminden statsionar seviyesinde devalavı içün bu ilâcları talap ete bile. вимагати у свого лікуючого. Yañı doğğan balanıñ şeadetnamesi on daqqada. Endiden Kyiv loqsahanelerinde bala doğuvı aqqında şeadetnameniñ resmiyleştirüvi on daqqa ala. Adliye idaresiniñ mütehassısları planşet vastasınen ana-baba yañı doğğan bala aqqında elektron malümatnı qayd ete, em de bala bağçasını saylamağa yardım ete. Yañı hızmetniñ ne qadar oñaytlı olğanı aqqında mühbirimiz ikâye ete. Petrenko ailesi endi üçünci kere loqsahanededir. Andrey ve Yuliya üç balanıñ ana-babasıdır. Kence oğulları üç kün evelsi doğdı. Andrey ve Yuliyanı adliye naziri hayırlamağa keldi. Pavlo Petrenko çiçekler ile loqsanıñ yatqan palatasına kire. Onı aile başı Andrey Petrenko qarşılay. Bir qaç daqqadan soñ Andreyniñ oğlu kendi ilk yañı şekil vesiqasını alğan birinci ukrain vatandaşı olacaq. Через 10 хвилин 10 daqqadan soñ anası doğuv aqqında azır şeadetnameni planşetniñ ekranında köre bilecek. Vesiqanı resimleştirmek içün loqsahaneden bala doğuvı aqqında malümatname, ana-babanıñ pasportları ve evlenüv aqqında şeadetname kerek. Qaramanlarımıznıñ evlenüv şeadetnamesi yoq edi, nazir yardım etti. Semeyna para na prizviще Petrenko. Kiyev şeerinde adliyeniñ baş territorial idaresiniñ mütehassısı bazada evlenüv şeadetnamesiniñ bar oluvını teşkere ve doğuv aqqındaki malümatnameniñ fotosını çıqara. Nastupnıy krok dlâ provedeniya nevідkladnoy reyestratsiyi, tse ne. Acele qaydiyet içün yapılacaq nevbetteki adım, bu vesiqalarnı fotokopiyalarnıñ ofisimizge yollanmasıdır. Beyanatlarğa fotokopiyalarnı qoşamız ve yañı doğğan balalarğa berilecek adını bildirmege rica etemiz. Nikifor. Aynı vaqıtta balanı oturğan yerini qayd etmek, bala doğuvında devletten yardım alınmasına vesiqalarnı bermek, em de bala bağçasına elektron nevbette turmağa mümkün. Şu arada bek-ofisniñ cevabı kelgen ve ana-baba vesiqanı teşkere. Vesiqalarnen çapqalamaysıñ, bütün bu aleket yoqtır, çünki ZAGSqa barmaq kereksiñ, alımnı ödemek, bir sıra vesiqalarnı toldurmaq kereksiñ, mında er şey bir añde ola. Bugünden başlap işbu nou-hau paytahtnıñ bütün loqsahanelerinde çalışıp başlay. Seviñiz, bala tapıñız, vesiqalarnı Adliye nazirligi tüşünir. Nazirlik sene soñuna qadar işbu yañılıqnı atta eñ uzaq rayon loqsahanelerine kirsetecek ola. Andrey Yakovin, Aleksandr Bugay, UATV. Ukraina ressamı İvan Marçuk Korni, yani Tamırlar serlevalı katalogını taqdim etti. Albomğa onıñ ilk işleri, keçken asırnıñ altmışıncı senelerinden başlap yazğan işleri kirgen. Evel bu resimler birlikte taqdim etilmey edi. Katalognıñ taqdim Kiyevde iyülniñ dörtüne qadar çalışacaq sergi vaqtında keçirildi. Sergide Sıñırsızğa baqış adlı resimlerniñ soñki tsiklı ile tanış olmağa mümkün. Soñki on yıl içinde yazılğan resimlerinen, bunıñ ile zalda renkli prelüdiyalar ve yorulğan nağme toplamları taqdim etilgen. Umumen ustanıñ on üç tsiklı bar, olarnı icadanıñ çeşit devirlerinde yazğandır. 2007 senesi İvan Marçuk Daily Telegraph Britaniya neşiriniñ versiyası boyunca zemaneniñ meşur deallarınıñ STA cedveline kirsetilgen edi. Hudojnik pracuje, doki vin jive. Ressam saq olğanına qadar çalışa, elleri olğanda, közleri körgende qadar. Evel olğanı kibi faal olmasam bile, yazacaq şeylerim bar. Eki yıl devamında dünyanı dolanıp yürdim, raatlarında biraz. İnsanlarğa er yapqan şeylerini bağışlamağa isteyim. Bunıñ içün men yaşay edim, yaşamay çalışa edim. Men daa yaşamadım, çalışa edim. İleride yaşaycamı, çalışaycamı zaman kösterir. Daa çalışmağa isteyim, başqa bir şeylerni körmege isteyim, açközlük deseñ, açközlüktir. Bu soñki haberimiz edi. Yayınlarımıznı qaçırmamaq içün bizim Facebook ve YouTube'taki saifelerimizni taqip ete bilesiñiz. UATV ile oluñız, körüşkence!